Ciao. Su però, sempre in mezzo. Aspetta che stanno filmando. Sì, Quel cavallo è un po' Cugina, guarda la schifo quello qua il cavallo sbavone. Il mio cavallo non è sbavone. No, è quel cavallo sbavone. Qual è il tuo cavallo sbavone? Io odio i cavalli sbavoni. Quanti cavalli? Quale, quale, quale? No, odio i cavalli. No, guarda quel cavallo. Quel fiocco rosso che mi stava continuando. Guarda quello... Ah, quello. No, guarda quello che c'è là, quello lì, quel buono. No, quello che l'ha tutta Come va? Tempo. Michele! Perché si mischiano le tradizioni pagane. Però da noi queste cose qui non le fanno più. Perché non andiamo. No, no, E anche lo Una uddana. Oh, ti puoi spostare? Vediamo i cavalli, sai? Mezz'ora 'e filminu non m'as bidu, cazzo. Non ricordo. Ite ti paret? Giova, dove sei da Vitalina? A casa di Vitalina vieni, con il cavallo, o vai a casa? A casa... Con chi? Ci vediamo da Vitalina. Giovanni non è... Sì, forse l'ha fatto. Ma col suo cavallo no! Il suo cavallo no, io non so niente. Sì, forse l'ha fatto. Non mi ha detto niente. Io foto non ne ho più, le tutte fatte. Il conduttore. Da Vitalina, da San Giuseppe, lì stiamo andando lì, c'è anche Michele. No, non provvedi, dai che mi posso. No, ma io sono contento, ti fate una ultima. Io ci sono rimasto male. Aiuto, aiuto. E tu, ho appena. Attività anche il 24 giugno e si festeggia anche il fatto per i santi illustri, San Giovanni e tutte grandi importanti della nostra cristianità. Si festeggia Sono 75 cavalli. Spettacolo bellissimo, eh? sas intragnas tuas Ges. Santa Maria, Mama de Deus, prega pro nois àteros pecadores, como e in s'ora de sa morte nostra. Torna a girare qui. Michele! Ciao. Sì, però, sempre in mezzo. Cugina, guarda che schifo quello cavallo sbavone. Il mio cavallo non è sbavone. No, è quel cavallo sbavone. Qual è il tuo cavallo sbavone? Io odio i cavalli sbavoni. Quale, quale, quale? No, odio i cavalli. No, guarda quel cavallo. Quel fiocco rosso che mi stava continuando. Guarda quello... Ah, quello. No, guarda quello che c'è là, quello lì, questo buono. No, quello che l'ha tutta. Questa è una bella musica.